level 10. Send a message, more, fanbade, https://www.facebook.com/rdotazník/rhl/home/http://www.incidegames.cz/lomeno/tweet/www.incidegames.cz/lomeno/tweet/www.rdo1337. To jak má tak to? Intel i3386 GHz. NCR 2015, Benkvieden, Hendik, Kavik, Mondy, RDO. Jste to viděli, to, co jsem teraz dal? 31. oktobra 2015. Asus Extreme, Sneska, Benkvieden, Hendik, Kavarzo, Mondy, RDO, Esoba, 4, 17. oktobra 2015, 18. oktobra 2015, Y. Games, Tak ty si můj bratku. Jak jsem ho zničil. Mondy, RDO, Esoba, 3, 4. apríla 2015, 5. apríla 2015, ICL 24, Benkvieden, Freddy, Hendik, Mondy, RDO, Esoba, 2, 14. novembra 2014, 16. novembra 2014. Si môj! Nice, ty kokos, ja sa to učím hrať toto. Forli, Mondy, RDO, Ensox, ESL, HDDP, 2, ESL, lomeno.cz.sk/y/lomeno685003.7/lomeno. Už to vypni, Slavo. Bože, Slavo, to čo si tam urobil ako na tom ide? Ani hit si mu nedal. Takže mi dal dve hlavy z toho. Ja som mu dal 18 v jednom aspoň. Mm-hmm. Pokrok. Víš, už by si mal berať. Saši? Nie, si. Není tu? Vodiu? Nie, nie, nie. Jungle. Zatím bol dupol, zatím bol dupol. Ale prestaň. Prestaň klamať do selky. Dobre, dobre. Ľavo, na pravo. Počkaj, on vyjde zľava a Saška si tak pohodne do prava strely, vieš. To som ešte nikdy nevidel. Pekne, Saši, pekne. Ďakujem. Trénovala som. Ja neviem, je to www, unet www, ubem, ubem, osas. What's your name? www, unet www, ubem, ubem, osas. Mám ho tak uloženého v mobile. Koľkne si ho? Sláva. Jaj. Slavo, ty už si aj číslo vymenila, ja nemám proste... Nie, ja som ho omylom poslala. Akože seriózne omylom. Na krátke. Tak ten je na midi mŕtvy. Pozrite sa ľudia chat, pozrite sa, takto sa tu hrá. Jeden. Oj. Bečko jeden. Aj tak má v pohybe, dá, no. Ale dostal hlavu, no. Jedného zabije maximálne. Kiklop sokami, čau. Strašne máš blbé meno, by the way. Kiklop sokami, úplne totálne nesympatické. Kiklop. No pozri, on pozerá, jakže to nedám. Ja te kiklop s očami, jaj. Dobre, no to mi ešte raz došlo inak. Kiklop s očami. Ja ťa volám kiklop. Kiklop s okami, ty kokos ťa volám. Ja som idiot. Za čo si povedala?
peklo vybavu. No. Ten čo bokom beží? Beží, ještě, low, má malo. No, zabijo. Ještě jeden, free peklo. Málo má, joj, sorry. To kde jsem hodil? No, dobré jsem hodil. Najhoršie ječko na světě jsem hodil, ale zabilo ho to. Normálně nějakého sučiaka malého prostě, bez toho, že by byl s ním nějaký problém. No podstrejfni to ty, psíč. Bečko dačo. Asi rašu B. Podle z minusy. Baby, baby, majú echo. I feel crazy. All night, all night. Minus bomba. Napravo, napravo, Saška bude, hej. Ale jasná, vy. Ne? Prechádzajú to já? Ne. Kusináčko. User joined your channel. Kde není nikdo? Sandwich. Sandwich. No tak pozri, co to je kokot retardovaný normálně. No, mapu je pod tebou. Oni tu dva, já hej tak... Dobre, máš pít? Flashu mid aspoň. Do piče, já jsem si jako prvé stíhám to, nebo ne? Ne. Stíháš. Pojď. Máš? Pojď, mami, hu. A jenom malou. Na blízku to smokuje. Vlastně za dvojkou, myslím, za dvojkou, myslím. Vlastně to? Schody, má malo. Je dead za 3, 2, 1. Kobe! Malo. Já valím rychlo, snažím v ruce. Pojď, val, já to kino zapálím, ty vole. Ečkujte to kino, tak. Na, tam beně. My tahaj, co dva tahaj, my dva tahaj. Aha. Jdu za váma. Ta short, asi, nebo tak nice. Ale Ejo sa furt vyhovára, počúvajte. On kolo, kolo, proste raz... Kolo, to ty. Raz dostane cinkačka. Kamu, ja neviem, proste. Niekedy to bol oko, ktorý stále hovoril... Stejne, ak sa za mnou pičo rádo, tak drž hubu, vole. Najviem, hoši, už si diete, co sa to tady to už nevšetná baviť. Jasne, že hej, však mňa to tiež nebaví toto. Metíš. Flešiu midzil. Poď, Bástik. Skúste aspoň medzi sebou komunikovať a... Ako sa máte, chalani? Komunikuj rado. Dobre, počkaj, hačem flash. Flešiu short. Kam, chci blokovať ty s... Preto mám nervy, lebo som východňar, ja nechápem proste ľudia toto... To píše ten dostava, kamo, tak potaháno, vole. Kamo, počúvaj, ale ja neviem hrať proti absolútnym nulám, chápeš? A počkaj, kým chci říkať proti lepším hráčom, ja tu víš, jo. On to řekl dobře, že nevie hrať. Počúvaj, ja som proti lepším hráčom, ja som proste topka, chápeš? Drž bovu! Grcám. No, pripojeme si Arojin, OK? Co deláš, ty kurvo jedna Maďar... Co děláš, ty kurvo jedna maďarská? Ta druhá. Prečo Ejo ma zabil, mi povedz. Protože ti to patří, ty zmrdevo. Myslím, že si tečko, vlastně spletl. Že jsem tečko? No ty takové tlustej seš stejně. Príde tom case, počúvaj, príde tom case a ty už si nezahraš na tejto scéne. Nezahraš. Oni sa ťa... Ako úprimne, lutujem Basika a Ondru, že ste ho budú spať na hoteli, hej? Však nie, to ja s nimi budem spať na hoteli, to ešte o tom neviem. Nie, oni... Ty, kokos, kámo, ja by som sa bal. Ja som tak rád, že neviem normálne s tom case-om. Oni... Čo ti... Však ja ti len prajem s tom case-om. Ja tu mám krajších dvoch fešákov, Ej a Basíka, no. Jeden futbalista a druhý, ja neviem čo, druhý je, čo robíš, Ejo? By si mohol začať... Ešte jednou řekni nieco proti homosexuálom, ty čuráku slovenský, a nezdáš si u nás. Hovorím, že štvrtý štvrtok to už hráme asi pri... A vy ťa valok? Zasnul sa je toho, kamo. Ježiš, ty vole. Krátka. Na shortu Bčko, jo no. A už zatáhaj do plentu. Krempíš ten long? Barák. Já ho zabiju za chůř. Berte bombu a pojďme Ačko. Dobrý večer, milý Rado, chcel by som sa vás opýtať, či by si ma mohol zdieľať na tvoju... Plantem! Som malý youtuber a rád robím highlighty istému kokotu. A CT last. Pozdravom ja, nemôže na Ačko. Na CT má hity, kde na Bčko asi stahuje. Flashu. Do kuchyne. Jo, stahoval do kuchyne, kde na Bčko, do plantu. Vy byste byli zase bez Valašské úplně v piči, vole. Volá se Radoslav, toho ten kokot kopr, kterou vidím. 31 fragu Valašsko. Poprvý, vole, co ti robit, co tak hrajem.
Midnička ani. Bereč, se nebaví. Házený Ačko, kámo, to bude. Házená? Vidíš, nebo Bčko na bloku, jo. Midnič. No, smoke jungle, smoke schody. Barak, vyšli do plentu. Barak jeden. Mba. Uprchla je, uprchla na blízko. Tango. Špatný pint. Aby aspoň jednoho. Už to bolo, kámo, polož, no. Můžeš být to, podle mě to nikdo není. Mám to dělat. Tak to vrdám. Já mám dost. Nice, rade. Jaj, bože. Já jsem se tam skryl zóní. Ještě to tam. Barák. Je tam. Ide barák, ide z baráku. Vybehol barák? Ide, vybehuje. Za 3, 2, 1, vybehne. Posledný barák. Nie, išiel naspäť. Skočil naspäť. Smerom na T-base. Hečkem od baráku. Sorry za hečko. Je tam. Počúvaj, on pikne stalky, ja mám granátu. Ja môžem flashnout, ne? Ten bebe rád. Ne, tam kamo. Ja pod center. Bečko, Rush, pojď Rado, pojď. Bečko, no, mi dá z první hlavu, vole. Stojí. Kaj tam, hoď. Nedal jsem ho dozadu. Ani já. Ježiš, nedal jsem ho v rozjedu. Šestiáčko. Mají málo. Na pletu jsou dva. U stromu, CT. Má málo CT. Asi. CT, Mám 10. Mám máte málo. Taky. Nice, Ondra. Tam je málo, nechápu. Máš to na kletu máš. Pekne odra, Barak. Ještě. Plent už. Default, jo? Plentu je do... Tam do prostředka plentu, no. Tam, formuje. Přímo tam. Není na blízko? A nechoď to. Měl se tam na místě, něco ukáže. Na podruhý flash neběž. Nice! Takže máš ten skvěl 9, ty vole. Ne, ty jsi neměl mě zázrak. Však pýtal, Basík pýtal. Ty jsi nevěděl tam case. Aj. Hej, jo, hečkuj to, je. Pojdu to. Nevidím, kámo, na mě. Koky. Nevím. Kam second, jo? Second.